Ade ape nih Abu Nawas? Kok orang secerdas Abu Nawas bawa lampu tengari bolong sambil keliling kampung, pakai celangak celinguk lagi. Ade ape? Bertanya-tanya orang-orang di sekitarnya. Nggak sampai di situ, di hari ketiga Abu Nawas makin jadi. Pagi-pagi dia keluar komplek, dia bawa lampu teplok sambil keliling kampung, sambil celangak celinguk, celangak celinguk, celangak celinguk. Nih ngeliat Abu Nawas pagi-pagi kelakuannya makin aneh, warga kesel juga, gedek juga kata orang kita itu. Gak lama kemudian dilaporin Abu Nawas, ditangkap sama petugas, dia bawa Abu Nawas. Gak sabaran deh, gak beres nih Abu Nawas. Dia tangkap, diamanin di dalam istana. Sebab di Baghdad emang ada undang-undangnya bahwa orang gila nggak boleh keluyuran, mesti ditanganin. Begitu juga di sini. Kalau ngelihat orang gila, orang ODGJ, dia tangkap.